C'est en chanson que la 23e conférence des Nations Unies pour le climat commence. Une ode à la planète chantée par des enfants, symbole de l'avenir. Dans une salle bondée, représentant de centaines de pays et d'organisations non gouvernementale, la cérémonie a été marquée par une passation de présidence. Mais avant, un mot du président de la COP22, le Marocain Salah Eddine Mezouar, nostalgique des moments intenses de la COP22, dont il était président il y a tout juste un an à Marrakech. La 23e session. Nous avons en commun de bons souvenirs, d'excellents souvenirs de moments intenses que nous avons partagés pendant 2 semaines, durant lesquelles nous avons beaucoup travaillé et beaucoup fait pour que la COP22 soit à la hauteur des attentes. Ensuite, c'est sous les applaudissements que le nouveau président de la COP23 a symboliquement reçu le maillet des mains de Mezouar, marquant ainsi la passation effective de la présidence de la conférence aux îles Fidji, une première pour un État insulaire, et puis aussi cette conférence de Bonn est la toute première depuis l'annonce du retrait américain de l'accord de Paris. La communauté internationale est réunie jusqu'au 17 novembre. Plus de 20 000 participants tenteront ainsi d'avancer sur cette question délicate et surtout urgente, mettre en œuvre cet accord de Paris. À l'extérieur, ils étaient quelques centaines de jeunes, principalement, à protester contre le changement climatique. Je suis là parce que je veux que les choses changent, car nous, et seulement nous, subirons les changements climatiques. Ce sont nous les jeunes et les enfants, c'est notre avenir. Mais voilà, ironie, le pays hôte de cette COP23 risque de ne pas tenir ses objectifs. En cause, la pollution automobile et les centrales au charbon. L'Allemagne détient en effet le titre de mauvais élève européen en termes de protection du climat. En attendant l'action, les derniers bilans climatiques sont réellement alarmants. L'année 2017 devrait être l'année la plus chaude jamais enregistrée. Ceci, même sans El Niño, ce phénomène météorologique qui renforce les températures.